Khosung khat ahin, nungah khat le gollhang khat hi ana kilungset lhonin, nungah nu hi nu le pa neilou, chaga hinkho mang ana hi. Pasalpa hi mi hausa tah, mi nomsa tah te ana hi. Amani hi akilungset lheh lhonin, pasalpa hin numeinu hi neh ding chule thil neo neo ho jong ana pepe jin ahi. Khosung veng sunga jong koima otcha louvin kilungset hinkho chu ahin mang jing lhon tan ahi. Pasalpa nu chun ahin hetdoh phat in, ipi dinga nu le pa neilou, chaga numei toh nakingai ham tin sukhen ding ahin go tauve. Hinlah amani hi sukhen jou ana hi lhon tapon. Chuphat chun pasalpa hi a inkoten gamchom a lekha sim dingin ahin gong tauve. Numeinu hi chaga ahi jeh chun khosung dalha louvin aum jingin ahi. Phat chomkhat jouvin pasalpa hi lekha sima che dingin ahung um tan. Chuphat in jan khat hi akimuto lhonin, numeinun, He o, nahung kile kah a, kon ipi sei jongle nang dinga bou kana pan jing ding ahi. Thina thei dinmun um jongle kana nga jing ding nahi, atin. Pasalpan jong, Henge nao, kei jong nang dinga kapan jing ding. Ka inkoten nalunglhah dai na thei ipi sei jongleu, kei din ana pang jingin o, tin akivailhah to lhon tai. Pasalpan khosung ahin dalhah jouvin, numeinu hi pasalpa inkoten ahin lungthim bol tauvin, nikhat hi khosah langa gammang lah a chun thingpu din ana puidoh tauve. Numeinun jong kho hepha louvin lungmong tah in ajui tan ahi. Gammang lah alhun phat u chun akhut akeng ahin tuh tauvin, adasasan ahin khailih tauve. Chuni a pat chun numeinu chu akhomiten aholmo pan tauvin. Nilhah khat hi haosapu hi khosunga avah lele in, khosung chu phapha hinam tin ave lele in ahile, khoning langkhat na hin song chunga numei khat lhavah noiya atou chu ahin mun. Aman jong, Koi hia, tujan noiya chelai tah a tou ham, atin agave go in ahile, anai cheh cheh phat chun lhase tah in ahung kap tan ahi. Haosapun jong, Koi nahi ja, ipi lhasetna um a nakap ham, atin anai cheh cheh in ahile, ahung dingdoh in, khosah langa gammang lah chun akap pumpum in avah lut tan ahi. Chuphat in haosapu jong chu alungdong lheh in, aman jong ajui lut paipai tan ahile, gammang sung alut phat chun numeinu chu amu kit tapon. Chuphat in, Koi nahim, tin akou in ahile, gamlha thim in ahung kap kit tan ahi. Chuphat in adel pai in ahile, anai cheh cheh phat in numeinu chu ol ol in akhailih nau mun lang chun avah phei phei tan ahi. Haosapun jong ajui in ahile, saothimpi ajui doh phat in numeinu chu ahung thip chet in lha ahung soh in, haosapun lha agah vet kah chun numeinu chu ana um kit tapoi. Chuphat in haosapun jong alai a chun akhoh lele in ahile, thingphung chung khat ahin numeinu kikhailih chu ahin mu tan ahile, akingval in kichat toh thon in lama ahung jam tan. In ahung lhun in jong imu talouvin atou khovah tan ahi. Ajing in haosapun kholhang ahin sam tan. Ichanu, itunu, ihol momo u chu khosah langa gammang lah in akikhailih tai. Tuni le alung pua iche diu ahi, ti thu ahin jah phat u chun, pasalpa inkote chun agan agang in numeinu akhailih nau mun chun ana che masa uvin, alung chu ana ladoh uvin, vadung tui ana lhohsah tauve. Chomkhat jouvin khosung miho aga che phat uvin ana um tapon. Chuphat in lungdong tah in ahung kile tauvin, lungmong le lhamong in jong aum thei tapouve. Numeinu hi alha ahung lang pan tan, khosung a jong koima avahdoh ngam ji tapoi. Pasalpa jong aumna mun a kon in jan seh le ajan mang in numeinu chu ahin mumu ji in, numeinu hi ana lhase ji in ahi. Nilhah khat hi amang nopmo ji jeh chun imu louvin agel gel tan, iti dan hi a, adamlou ham ole eingai val hiti ham, tin agel gel in ahile, jan khangkim lang ana lha tan. Chuphat in aman jong imut ding atin apon aga kisil in aga imut le, in pam langa chun mi khat lhase tah a ahung kagin chu ahin jan. Ama jong alungdong in Koi hija tutah a tin window ahong in, pamlang chu aga vet le, lhavah noiya chun numei von kanga kivon khat hin ama lang chu ahin ven, akap kap jing tan ahi. Chuphat in ama jong akicha val in pon akikha khum in a imu tai. Ajing in invel ho adong lele in ahile, koiman imacha ahe tapon. Jan ahung hi phat in window panga chun atou in lekha asim tan ahile, window chu oltah in ahung kihong in, window a parda kikhai chu hui in ahin semdoh tan, light jong ahung mit tan ahi. Chuphat chun akimai lele le, light tel ahin kimai kha in, light tel chu aga got le, numei khat ding chu ahin mu tan. Ama jong atija val in, apeng in window a chun chop lhah ding agot in ahile, light ahung vah in, a inkom ho chu ahung lhailut sau sau uvin, ipi thu ham tin lungdong tah in adong uvin ahile, pasalpan thil umdan ho chu asei in ahile, amaho jong akicha lheh uvin, pasalpa chu gepi din apuidoh tauve. Ajing nilhah in Mata imut ding atin, khojin jin in a imu tan ahile, jan khang kim lang in ahung khang tan ahi. Ama jong akichat jeh chun pon akikha khum in thipchet in a imu in ahile, inpam langa kon chun numei khat kagin ahin ja kit tan. Hiche kagin chu ahung nai cheh cheh tan. Window ahin phah phat chun ahung thipchet in, chuphat in ama jong chat louvin aum in ahile, a window chu ol ol in ahung kihong tan ahi. Chuphat chun aman jong kangchan apon chu aga hodoh in ahile, window a chun numei khat ana tou in, ama lang chu ahin ve kit in, ama jong akicha in apeng in ahile, a inkeng hon ahin del lut kit uvin, ipi thu mong mong hija tin, ama room a chun atou khovah uvin ahile, ima thu vang aum tapoi. Hiti chun lungmong a aum theilou phat chun, ajing nikho in, in lam in ahung kile tan, in ahung lhun lhun in numeinu chu ahol in ahile, a inkoten jong aseipeh tapouvin, mihon jong athi ham ahing ham akihe tapoi, atipeh tauve. Chuphat in aman jong agel in iti dan hia, koiman la ahechen pon, ima thu la akija pon, ole athi ngap hitam, eilhem lhem ji hi ama hi ngap tam tin, akigel gel laitah in, alel jeh chun, an ne louvin ana imu lhu tan ahi. Jan thip laitah in ahung khang kit tan, agil ahung kel in, kitchen a an ne din ache in ahile, kitchen kot aga hon got le, a gate mai uva numei khat ana ding in, avet le alungset pen nu toh chun kilou asah in, aga kou le, ol ol in avah adoh tan, khopam lang chun avah adoh tai. Pasalpan jong alungset nu toh kilou asah jeh chun, ajui jui in akou kou in ahile, khopam lang thim aphah aphat a chun, ahung kap pan kit tai. Akah ogin chu angai in ahile, alungset pen nu o chu ana hitai. Aman jong, nao hoiya che go nahim, khongai jin, nang nakihol hol jenga, atile, numeinu chu ahung kihi in ama lang chu ahin ven ahile, amaiso amelput chu thisa melput ana hitai. Chuphat in ama jong anung lhuh in haidoh theilouvin atou den tan ahile, numeinu chun vadung tui alhohsahna lang u chu ajon lut tai. Chuphat in ama jong in langa ahung kilen, imu louvin atou khovah tai. Ajing in hiche vadung lang chu agaven, vadunga chun avah lele in ahile, tui kiveina likong khat ahin, mithi tobang khat ahin mutan, avet vet le numeinu chu ana hitai. Chuphat in kap pumpum in in lam ahin jon in, khosung mite koma aseitan, khosung mihon thilong chu akaidoh uvin ahile, akikhailihna khao jong chu ana um nalai in ahi. Chuphat in haosapun agelgel le, gammang lah a numei khat kikhailih amu chu ahin geldoh tan, gammang lah a alungpu dinga cheuva ana umlou chu kholhang asap le kah a kiladoh hiding in ahin gingmo tan ahi. Chuphat in hiche nu hi akikhailih hiding ahi, ti chu ahin gingmo tai. Khosah langa gammang lah a kamu nu chu hiding ahi. Ama hi adasasa kikhailih hiding ahi. Chutilouleh khosunga jong alhalang lou ding ahi, atin. Khosung miho koma chun hung kiphong uvin, nahi kha uva nakiphon lou uleh nakihetdoh ni leu, nangho jong ama kibol banga hi nakibol dingu ahi, atile, pasalpa inkote chu ahung tija uvin, ahung kiphongdoh tauve. Chuphat chun pasalpa chu akap in, khosung miho le haosapu koma chun ngaidam athum tan. Hinlah anu phatlou jeh chun ama din hinkho chu lhasetna le kana ahitan. Chule khodan kisem dungjuiyin haosapun akhosung uva konin ahin nodoh tauve. Chuin numeinu thilong jong avui mang tauvin, chuni a pat chun numeinu lha chu alang ji tapoi. Hiche thusima kona hetdoh thei chu ahile, go a thil kibol akisel mang jou poi. Chule minu phalou in chate hinkho asuse ji.